Oras bangsa Batak ada 3 warna khas yang menjadi lambang kehidupan dan lambang kejayaan orang Batak. Jangan di skip kawan, jangan di scroll juga. Ini penting banget, akan menambah semangat dan merasakan bagaimana bangganya kita menjadi orang Batak. Posro hamuna tabada perbinotoan dangalani kontenon nasa buah hami alai menabai akan perbinoto muna dotong. Adong tulu warna di halak Batak, ima na merah manang narara, ima simbol ni hagugoon do semangat. Napa duahon warna putih manang nabotar, ima simbol habonaron manang kasih sayang. Napa tuluhon warna hitam manang birong, simbol hahobion. Molo tasulikiti na tuluon na merah manang warna narara, ima kehidupan manang panguluan di Banua Tongaon di Portibion. Molo warna nabotar, ima panguluan di Banua Gijang hangulua sugut. Molo warna nabirong ahomion, ima di Banua Toru. Alani dihamu akadongan tapayutihu majo songon dia panorangion manang filosofi tolu warnaon di panguluan ni hajol maun. Mulai dokon warna merah narara, pantang menyerah, warna penuh semangat, warna menyala. Alani do ubahen halak Batak di panguluan di Portibion dan olo menyerah, maju terus pantang mundur. Ido konsep nih halak Batak. Jala dang adong luat Portibion nasubui jalahadna pangarato. Ido simbol nih habatahon. Alani gudang do halak Batak nahasea na sukses namora ala semangat warna narara itu. Hamoraon bui do dapotna, ketenaran bui do dapotna. Alai alak Batak dang holan penguluan di Portibion di Banua Tongaon lau siahonna manang lau si pikiranna. Ima warna nabotar habonaron. Nakpe songo dia borat ni penguluan siana julu halak Batak adorang so masuk ke Kristenon masa do di halak Batak ujui manoba tu oputta mula jadi nabulun diakuinasi do na itopa ni oputta mula jadi nabulun do anggo halak Batak. Adong pakiriman di panguluan sugut dung maruju ngoluna di Banua Tongaon. Alanido asa diulah halak Batak aka ulauna dedenggan, aka ulauna tigor. Alana di hati dakon halak Batak do eme sinuan eme do tubuh molo najat diulaho najak malom jalommu jalan najak ma jabarmu. Alani do marsi rupat do halak Batak marsi tukut-tukulon songon suhat ni urewean marsi aminaman songon lapak ni gaol mangulahon aka dauli dadenggan. Aladong pakirimon di panguluan sugut ima di Banua Gijang. Napa tuluhon warna birong manang hahomion jod-jod dianggapon sebagai Banua Toru. Gudang do halak Batak tong mamake
akka ulauna marhite-hite ulaun najat dunia ha banuatoru do diula jala gudang do nomor tuon menghalalkan segala cara na penting bui mangulu na julu na gudangan jolma batak laho mangulu ilmu kebatinan ilmu hitam na laho gabe pareman malo gabe mangarajai sada-sada daerah di terminal nang di dia pe asal mabui adong pitonggam di nguluna segala cara dihalalkan. Ima perngulun dihalak batak marhite-hite warna nakin molo di portibiodo do peho adong do pilihan pilih warna hitam atau pilih warna putih lamat jalahi ngolu ari sokut ibano gijang mananggabe mate do hita alani hajahatota di Banuatoru. Horas mabang sobatak anggia mah ketika warna ini warna merah sebagai keberanian dan kegigihan kita terus kita laksanakan, warna putih warna kebenaran habonaran gebe sita-sita nirohata apalagi dong masuk hak Kristenon adong ngulu ari marsogot ngulu saling lelingna dung ro tuhata Tuhan Yesus molotung dope di panguluan ni nabirong dope ho alani ngulum tata dikom me tajalahi ma ngulu naundenggan ngulu diari marsugut habonaron na saling lelingna japalan di surgo hasonangani. Horas bangsa Batak, horas pangarato, horas diaspora Batak, horas nang dihamu akada tua nami na di Bonapo Sogit. Mulai tema.